Dameni debata na sumurung sian salu na roha. Imana mengaramoti ate-ate do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamuakan na inaulongan di bagasan kuari Tuata Tuhan Yesus Kristus. Taparade marwata menanginangi sian hatani debata jamitat di bagasan minggutta saderion imana diene sian Johannes onom Johannes biduonom ayat sada sa rodi ayat 15. Songonom ma didok disi. Asa dung salpui ditaripari Yesus matau Galilea Tiberias. Alai torop mahalak mangihut tonibana. Ala di ida nasidat tadda aka nabinan natunahasitan. Dunginakop ma Yesus tu dolok lauduk tu si rabdo akasiana. Ala jonok nama pasca hari raya ni Yahudi. Dungi menatap ma Yesus di idama torop halak Roma dapat tonibana. Jadi didok matu si Filipus. Sia dia matu horot taroti asama nganakaon alai di dok pesawoni nalau mangujuni ibana do ai di boto hiado si bainonna. Jadi dia lusi si Filipus maibana dang sai roti arga 200 hupang. Asa di jaluganup nasida sasauti. Dungi di dok sahala sian akka sisiani ma si Andreas anggini si Simon Petrus nama dok ibana. Adong do dison sadada danak nau peop 5 roti doh 2 deke. Alai sadia mei tunasai torop. Alai di dok Yesus ma dok kon hamu mahudul akka jolmai. Alai bidang do japala disi dungi hudul ma disi torop ni bawa harga 5.000. Asa dibuat Yesus ma akaroti di dok ma mauliate di parlehom mai tu akka na huduli sia dekei pe songoni sa guru tulomoni roha nasida. Alai dung busur nasida nin nama madok akasiana. Papungu hamuma akai bai-bai asa unang magopo. Gabe di papungu nasida jalagokma 10 apang eba-eba sian na 5 roti na sesudah akan namangani. Aso dung diida halakita da naung minani Jesusi nina nasida ma on ma tutu panurerangi nanang ro tu portibion mamoto ma Yesus nang ro nasida manoro ibana lao pabakiton gabe raja jadi maporus ma sasadasa tudoluk ido sana. Shalom horas madita kamanginang. Sada konteks perikop nas cukup familiar naung somal tabigi apalagi hita kanang metua ang binoto mang naung 3 hali biot tabigi bukan. Nungatung masayjut jala yakin doaun nang di yanak kota pauputa di sekolah minggu nuaing pasti do terbigi cari tahun. Saya ada carita na cukup populer. Alani populer na
Sudido na opat evangelumi memaritahon alain waeng secara khusus versi di Yohanes nang idota aha malapatan ni 5 roti do 2 deke marhite tadda halungangan na pinatupan ni Jesus di Danileon na 5.000 halak. Alani adong dosa rede ni iakay na kota pauputa na mungkin tong tapangido deho di jabu. 5 roti 2 ikan Tuhan Yesus yang memberkati dimakan 5.000 orang sisa 12 bakul 12 kerajang dot kerajang nuaing suku majuita inadongan asa sauna tabu jami tahun buasa luwi 12 apangena je inadongan marupani asa sauna tabu jami tai aladangan ong disi halak bata biasa tuluk di tesi akenang pinang satu lupa. Jalan kiau jami tahu song ini ngomong bah. Bahasa ayat kimeme tiba di huta. Anak kiau mengalang jagal. Mololau inung ni batu merujuk namanya ya. Merujuk torningo do buat dia udah mak ningo do tong. Inung ningo do teh sondang ke hirana kota teh. Buat dia inong ningo dotong kan? Amat jarang mengalang jagalate. Setiap berubani ko jelo dilo dumano. Iya kan? Marsai manuki asia tome na bapak rupani. Ya kan? Manang jolo rotulang kan? Ipe jolo metong diba. Suruh diba keluar lau banget tulangi. Ipe du saya tulangi mangan baru pilih mah hua-huana itu tahun. Iya kan? Si pata ngayanya ku jami tahun na jului. Jaladong do na marningot adi rokot tu adung gawe ruas di Ciwuro na muse. Saya wingut da baca bitanya mangina ahai. Cari tadi buna pasugit. Ala jarang mengalang jagal. Mula manuk na tuwe-tuwe. Dungi suruh menaruh topung HP itu ngedeleni dibuat mau tikotik iso jojo butina sewi udah jami tanya manging HP songoni do amang najulin dah ima parsikok nama rapani dungi muse anggo dihalak kita tong sada tradisi haso malan nadingga do molomar pesta hita di boda basugit Dusul labatan ni mengalidakon na adong. Itu dah. Hala na berpesta di utata, labatan ni mengalidakon na adong, ala ni maila do hasuhuton, sotung rapar, sotung hurang, ala roa katodong. Jadi gudang-gudang do apalagi di hutan nami. Enda belgata alam sahalak di hutan nami lamangan. Yuseo do gudang dak potong na sedia belgek. Itu kan? Daripada bolongin na akan aroma kan jengwe pada dia plastik na jirang nasalah itu maksud tu lopan na pe belga du ban makut nama belga apalagi di Tuba kan adang boy otik lopan di Tuba kita bertuba bukan itu ikolas doroh di hulai do tu lagi ndak kolani kacang na pe kotuhor date ayo jutar tu sirupan ni labatan na dia munakan nungan sada na dang idota marhite terputa manggobar hon di pardalanan ningolutta mulo tarip pun jorobani na 15 ayat nakinani coba bayangkan Bapak Ibu
lam torop mamangi hutto ni bana ni nanaking ayat sada kan. Mardalapat tuhalangonan. Nunga botari. Nunga male. Nunga luja na sida. Ujungna gabe adong mamasalah. Nani adopan ni nani hutto ni. Nani adopan di sisiya do tuatay. Ima masalah. Do selawatan na amuna kamanginang. Naparjulo na nang dohono ni Jamitata sa Darion. Di bagasa perdalanan ningolutta di saliling di Hasianganon. Say jujud do jupang akamasana. Selalu kita dipertemukan dengan berbagai-bagai masalah kehidupan. Begitu banyak masalah-masalah yang kita hadapi. Termasuk itu masalah kebutuhan utama. Si panganon, si numon, do tempat tinggal. Masalah namar pardubuan nang tuhahipason. Masalah namar pardubuan nang tu finansial parhepengon. Natulu kebutuhan na di bagasan guluton, saya jujur di jumpa kita. Songon masalah di bagasan parngulutta. Ana taida marhiti jamiton. Alay taida do cara ni Tuhani papatarhon huasona manarihon ngulu ni bangsona dina masa situasi do kondisi na so mungkin, tapi Tuhan membuat menjadi mungkin. Amin. Ketika terjadi sesuatu yang tidak mungkin, apa yang kita lihat melalui perikop ini, bahwa Tuhan berubah menjadi sesuatu yang mungkin. Ketika terjadi sesuatu hal ketidakpastian, keraguan-raguan di dalam kehidupan ketika menghadapi masalah itu sendiri, tetapi Tuhan membuat sesuatu kepastian. Uju dihadapi jupang dihadapi situasi do kondisi na maul situ alay berubah gabe solusi makoron olop-olop jala lasni roha. Pokoknya dia munakan Tuhan kita, Tuhan Yesus yang kita lihat melalui perikop ini, yang selalu punya cara, punya solusi. Nagabe si Peopota yang luar biasa di bagasan nguluta. Tuhan Yesus yang mampu menjawab segala persoalan kehidupan kita. Inilah intinya. Kemampuan Tuhan kita Yesus Kristus yang mampu menjawab persoalan kebutuhan seperti apa yang kita hadapi di dalam kehidupan kita. Apakah itu kebutuhan sandang pangan, apakah itu kebutuhan finansial, atau kebutuhan yang lain. Alanin waing ahamatona dituhatta dihita di minggutta sadarion nagabi jamita si Peopota napatuguhon roha do haporsyota. Nahuida adong mamanang napiga na buhay taputihi mariti jamitata sa daryon laho mangulopon pabua na marhuaso do Tuhan Yesus manarihon ngulutta. Jelas roh anak kining dia ke edenya ka kategorial ya mamuka sian inang Teresia unak kolsoan, unang mabiar, airi batado na manariho. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Lalu disambut doa dua, Tuhan adalah pertolongan kita. Karena itu sepanjang hidupku, aku akan memuliakan Dia.
wes 10 ay disari hodo nguluta. Amin. Cengat macetak kasbe ditugu-tugu hita. Alani pesan sian hata ni tuhatta sadarion dihita dipatudu hodo songon nau patujolo nakining saliling di nguluta di portidion say taadu pido akka masalah ima masalah najupak kita di turpuhon uju mahiu jalamale akan atoropi di halongonan ingot tabu do pe tike 10 tahun nasalpu tike 15 tahun jubileum 150 tahun na KIP hita di stadion nani uluhon ne purusta na 70 pigala kita sitehe marpungu 20.000 halak. Nah di hadiran nih Pak SBY. Coba bayangkan Bapak Ibu. Karena di sini dikatakan hola bawa 5.000 halak. Dan doho dobe dadat. Dan doho dobe perempuan. Yang saya bayangkan itu banyak orang sekitar 10 bahkan 15.000 orang. Tapi bagaimana nasida dengan tongon di halongonan diadopi akasisiani songo dia mana sida laho manarion akan narikot omma natai dan waing diamuna kalungan ujuta adopi masalah di bagasan nguluta masegudang donasi guronota marhite jamita di bagasan sadarion bohasi kapta jaladia masih pasti di ngota molo jupang masalah kebutuhan nataguari nakinigani naparjolo di dok bohasi kapta diajar hotur podo tu hita porludo hita lam marurat na tugu. Orang Kristen perlu semakin berakar yang kuat di dalam Tuhan yang adalah Tuhan yang mampu menjawab segala persoalan-persoalan kehidupan kita. Tapasiding ma sikap ni dua halak dinani dok ni sikap ni dua halak sisian dinani dok ni tuhata jesuit nakin. Sia dia ma tuhorota akaroti asamangan akaon ninna. Mulu malay ta sonari. Bodoh hatok patu padak Juga marpesta gotilon kita non. Rata-rata bigala metara tehenaro marpesta gotilon. 200 selitulu bajoropani. Paling-paling 3.000 ate. Anong dito 3.000? Marpesta gotilon? Tanga dong. Taito bayangkan ini 10-15 ribu sebetulnya. Ala dinasinukun itu hata Yesus. Sia dia do tuhoron akaroti asamangan akaon. Alai jamitatta sadarion menosohon. Tapasiding ma. Sikap na Jupang di si Filipus do si Andreas na pesimis, ya, na pesimis, songon si Andreas, na hitung-hitungan, na say patujulohon pikiran, nang pinanglileng nasida, mangihuto Tuhan Yesus, nang pinanggodang di ida nasida, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Tapi kita lihat Filipus pesimis. Tapi kita lihat Andreas hitung-hitungan masih. Tapi gak tahu kita naong ruas niya kay pion. Seumur-umur. Alana naturas tape bahkan upung tape unga gabi halak Kristen. Alani dia pitu dia lusisi Filipus nakin. Dan saya roti harga 200 kupang.
dia pesimis. Dang mungkin nih. Dang mungkin. Sedia matuhoron niya tuhodoi. Ay nasida di halongonan. Sedia matuhoron nina. Pitortalu ibana di bahay masalah. Satu hal yang kita catat di situ, yang perlu kita hindari, Filipus terus mundur ketika dia menghadapi masalah. Nang penya di dok naking ena menguji do tuata Yesus. Ai di boto do nanai si patona. Buasa kami talu si Filipus ala di pangasahon ibana dirina malang hola dirina sadiri di ida. Kemampuan dirina sadiri di ida ibana. Dang di ida ibana di hilala ibana najonok do Tuhan Yesus di labungna. Dang taida najojot najonok do Yesus di labungta. Apalagi zaman nueng mulu najolo mula dong Tuhan Yesus di Palestina, daga dong di Indonesia. Ala yang gunuaeng tuata Tuhan Yesus di dia pe, sadihare pe, nunga dong ibana di bagasan tordina. Lupa ibana na dong do Tuhan Yesus di labungna. Tapasiling ma songon hadirion misi Andreas na hitung-hitungan. Ay dialusi si Andreas nakin biaya sia. Adong do dison sada danak nau peop 5 roti do 2 deke. Alai sadia mai tu natoropi. Apakah ini artinya untuk orang sebanyak ini dia berhitung, dia hitung-hitungan. Ala holan 5 roti, doho 2 dike, dia berhitung dengan sedikitnya roti dan ikan ini. Hamu kadungan, adonanang dohonon ni sikap naduay tuhita sadarion. Songonido jojot nang hita jolma di bagasan nguluta di hasyang anon. Diloas tuhatta do hita, songon na diuji do hita jojot, songon na dihutur, galupang ni portibior do ngulutta, ala ni ragam ni aka kebutuhan na adong ta hasiholi di bagasan ngulutta. Diloas tuhatta do hita si pata mangay na hasit, mga dobi masalah na maul, manu boban na borat. Alai taida do dihabuna kanungan songo dia ma tuata Yesus laho mangalihon solusi di na diadopan na pinasaha na tusisiani nuaeng pe diamu kamanginang hita di bagasan nguluton jojo nei ngolosonggop sahid. Ado napitor melintas tubuh di bagasan pikirata. Jadi dia mahepeng lau marubat. Ahama patu-patu si finansial manang kemampuan sendiri. Jut napitor melintas molo songgop persahiton di bagasan nguluta. Memang dihabuna kalungan denggado adong perhitungan. Pertimbangan keuangan itu penting. Tetapi bukan itu yang terpenting. Pertimbangan keuangan finansial juga penting. Tetapi bukan itu yang terpenting. Kita akan terjebak dalam kebuntuan apabila kita menghadapi seperti itu, lalu kita melihat hanya diri kita sendiri. Kita akan menghadapi kesulitan. Kita akan merasa di dalam titik terendah apabila kita hanya melihat diri kita sendiri. Alani doang diamuna kamanginang
Mulai topi minggutta sadarion marhuasoro Tuhan Yesus manarihon ngolutta labatanna wajar dohita harus bergantung kepada Dia. Orang-orang Kristen saat ini melalui korban ini supaya bergantung hanya kepada Dia, kepada Yesus yang adalah sumber segala sesuatu yang ada di dalam kehidupan kita. Janganlah bergantung kepada apa yang kita miliki. Ahaman napatapar napuna nuang amanginan. Ahama nasidang tapeo di bagasan ulutta. Mungkin sedikit. Dilalaroham masayotik. Tahilaladang sanggup. Muloneng marpesta hita tahilaladang sanggup hita. Manewa gedung marpesta di Jakarta. Tapi firman ini mau mengajarkan jangan pernah tergantung kepada apa yang kita miliki, tetapi tergantunglah kepada Yesus yang adalah juru selamat kita. Jadi kinamar baju malang doli-doli dongan dodah. Inna namar baju ima tu doli-doli. Bang, tidak bisa aku hidup tanpa kau. Inna. Romusema dongan kidoli-doli. Mandok tu namar baju. Dek, aku nggak bisa hidup tanpa kau. Inna. Apa susah lagi? Ya kan? Dang saut. Nang pada saut laki, tung do bangul. Ya kan? Cara tiki dok kudung saut nasida namar keluarga. Idok koninat tema tomate. Pak, jangan tinggalkan aku ya. Gak bisa aku hidup tanpa kau, nak. Apelau mamat itu benar gijang. Tong do boy mana mengulu kan? Ate hidarong isoninan. Ate tong do. Jadi jangan pernah tergantung kepada apa yang kita miliki. Jangan pernah tergantung kepada orang yang lain. Tapi tergantunglah kepada Dia yang sanggup menjawab persoalan kita. On mahagugon na perlu marurat na tugu di bagasan mulutta. Jangan pernah bergantung kepada apa yang kita miliki, tetapi bergantunglah kepada Tuhan yang adalah sumber kehidupan kita. Amin. Nuaing sokot dia mahita mangyahi tujulu asalam maju bahama hita mangalakka anggiat sajupang hita huasu hagugoon halongangan nasihat Tuhani dia sikap na di halomoho Tuhani syakitan main diajarhon turpuhodo napaduhahon dihita sadarion. Songo dia penatadupi masalah-masalah saya tabay mangulutta gabe ngulu nani halomohon ni Tuhani. Saya tabay mangulutta ngulu nani halomohon ni Tuhani. Tanikmati mapanarihono ni dibata di bagasa ngulutta. Asa manang nasadia penatapeo na dileo Tuhani nang sadariope pasahat ma tutangan ni Tuhani. 44 tahun saya melayani di HKBP. 44 tahun. Mulai ate ma wartata naking ruasta paditaridu ya calon preses. Luar biasa deh. Ya. Anggu bena ruas tadape. Yakin doa molo barpanupak tu atai anggia di luas ibadah tong. Ya.
Biasa tujuh ita? Apa satujuhian? Nang pedang rapau do ibana melayani di son, tapi melihat karakter do seret di rohana. Wajar dia dikasih Tuhan memimpin yang lebih besar. Amin. Saya diagodang pe. Tapi daro di hama masa ni tadda halongangani. Adong dia muna kamanginang. Na taida na berperan. Hasasau ditada halongangani. Ala taida do kerjasama. Ya, memang dung di tangan Tuhan Yesus roti do dua dekei dung didok mamauliate bersyukurlah dia madok mauliate beibana ala dong dua deke do 5 roti ipi asa dilean matu akasisianna dungi disuruh makan atau ropi madok suruh ma juguk akan atau ropi ninna amuna kamanginang tidak naneng dohoro di son haja jadi di tanda halungangani ada peran takola peran ni Tuhan Yesus alai taida do peran ni sada danak na olo mangalehon na puna 5 roti do 2 deke nang pedi boto ibana do dan cukup roti do deke alai radido ibana mangalehon tu tangan ni Tuhan Yesus. Malaudok na kining 44 tahun saya melayani. Kalau kumpul dana sumber daya panitia pertama sekali itu selalu saya doakan sebagai simbol 5 roti dan 2 ikan. Itu juga yang selalu saya lakukan di Cibubur ini. Ketika kita mau membangun kumpul dana yang pertama itu saya selalu serahkan kepada tangan Tuhan Yesus sebagai simbol 5 roti dan 2 ikan. Puji Tuhan. Semua apa yang kita rencanakan di Cibubur ini dari tahun ke tahun luar biasa. Luar biasa. Walaupun sebetulnya kita juga banyak pergumulan bukan? Ay songonima kita nang di tonga-tonga ni keluarga. Sadia penadong otipe alai taida kerjasama songo dia danahi narade mangan leo tu tangan ni Tuhan Yesus. Taida ro di sinang akasisean narade olo mabagi tu ratoropi dilehon guguna idul apatanna. Jala taida ro nang akan atoropi dinanido di Yesus do mahudul akan atoropi rade do nasida manguloi tu na Tuhan Yesus asa dapotan pasu-pasu na kita ikor radido hita taratu tertib dan gaul menerima berkat dari Tuhan harus tertib. Apa yang diteladani napi nasaha ni natoropi na hudul nasida gabi hudul mana sida mar 550 mar 220 tertib lausido nang pesan molo nang dihita pasu-pasu nasihat Tuhani. Di dalam keluarga harus tertib. Di dalam keluarga harus teratur. Semua harus teratur. Itu yang diajarkan melalui khotbah kita pada hari ini. Lapatanda hasasau di halongangani rabdo Tuhan Yesus ala olo nasida rade mangalehon. Adong na mangalehon roti do dekke. Adong na mangalehon gugu. Adong na mangalehon keteraturan, ketertiban. John Sun, seorang bapak gereja, menggambarkan sebetulnya kita semua orang percaya memiliki 5 roti dan 2 ikan. John Sun mau menggambarkan semua kita orang percaya memiliki 5 roti dan 2 ikan. Karena kita memiliki 5 jari dan karena kita memiliki 2 tangan, 2 mata dan 2 kaki. 5 jari yang tetap terbuka untuk memberikan sesuatu kepada
seseorang 5 jari yang tetap menjadi orang yang berderma kepada orang-orang yang patut ditolong, dan 2 kaki, 2 tangan yang tetap natotong ringgas lau marsileon-leon. Begitulah Johnson menggambarkan kehidupan kita. Namun dunian dadarai dang mga leon alaradedo ibana marbagi nang pesaotik. Nang peotik do nadi parna puna ibana radedo ibana mga leon. Dos lapatan na dihamuna kamanginang dang pola jolo dilulu ibana dongan na asing. Papungu. Gak gitu dia kepada orang-orang lain. Kumpulkan supaya semua orang bisa makan. Gak begitu dia. Alai otip pena di pardap puna ibana. Radi ibana mangaleo tu tangan ni Tuhan Yesus. Hama kamanginang maranganangan do sehali dongan. Sasalak. Nebana madiangan non. Out di leo Tuhan ini dia rezeki. Ala tupe membangun gereja nami. Iko kulean tu gereja 200 juta. Mulai lihat dia saem. Iko kulean tu hepata 200 juta ini bana. Iko kulean tu kategori 100 juta. Iko kulean tu padita 100 juta enggak. Tapi 100 juta. Gomara itu malu itu. Jadi tinggal 300 juta naik. Tinggal 400 juta pegiaun. Pendek cerita, terjadilah pelebaran jalan. Laku majauna doh tanona 2 miliar. Olah laku tanona teleponi bana. Bapak harus teken. Rumah bapak akan dibeli sama tanahnya 2 miliar. Enggak. Ujung dalam ibana. Diteken ibana mah. Dung diteken. Mulai ibana sudah tersonggok ibana. Sok. Olah sok ibana. Anak kia di beri ibana. Eben sok di godang. Laslau ibana. Ara yang dohoro disi. Unang pola barangan kita ikut jolo gudang. Asa marsi leon-leon. Ini udah yang dohoron. Unang pola barangan. Alay sedia pe naboy, tupatan ng tupesta ko tilonope, sedia naboy. Lakukan. Serahkan ke tangan Yesus. Serahkan ke tangan Yesus. Saoti pe naboy. Jangan dapat pudi, alani nuay targao basude, na pinasahan ni Tuhan ini dihita. Hargailah yang sudah diberkati Tuhan. Saya godang pesi bahasa-bahasa ni Tuhan. Jangan pernah buang sisa-sisa. Aina so dia bolokon do gabi lobi 12 apang. Gari plastik nama buku sih. Dah usah dibuang idang ya. Mulai ate di pabrik perusahaan waeng. Nggak boleh didaur ulang ete. Gabi sepatu, gabi tas kan. Jangan dibuang. Dikasih sama. Ada yang ngumpulkan itu. Ada yang ngumpulkan. Jangan pernah dibuang sisa-sisa. Apa yang sudah diberkati. Semua yang sudah diberkati. Jangan pernah dibuang sisa-sisa. Asa terus kita ditumpahi tuatei di bagasan guluta. Martanyang kita. Mulai